Entonces aquí vamos a aprender cómo lanzar un carrete baitcaster en 3 pasos sin problema. Lo primero que hacemos es ponemos los frenos en 0. Después aplastamos el botón y nos aseguramos que cuando cae el señuelo no se forme un nudo de pájaro aquí. Aquí se formó, quiere decir que ajustamos la tensión, volvemos a hacer que caiga el señuelo. Ahí cayó, no se formó nada aquí, perfecto. Entonces ahora sí, vamos a ajustar los frenos aquí como a la mitad más o menos y vamos a hacer la casteada, ¿no? Ahí va. Mire, nada, ni un nido de pájaro y no puse el dedo aquí en el spool. Vamos a hacerlo otra vez. Aquí venimos. Nada, al 100.